El proceso de soldadura por arco eléctrico revestido consiste en la unión de dos o más piezas metálicas por medio de la fusión producida por dicho arco eléctrico. Es uno de los procesos más fáciles de ejecutar y de menor costo, utilizados con mucha frecuencia, ya sea residencial o industrialmente.